Di dalam Nabi Muhammad takalok gadang, Pak, Bu, turun perintah dari Allah kepada Jibril. "Ya Jibril, yuk, sekarang Anda turun ke permukaan bumi." "Ada apa, ya Allah?" "Muhammad hambaku bersedih, jiwanya merana, batinnya tersiksa. Beliau kematian istri, kematian paman, tambah Muhammad itu dikejar-kejar orang kafir untuk dibunuh. Malam ini, wahai Jibril, tolong temui Muhammad. Hibur hatinya, senangkan hatinya, gembirakan jiwanya. Bawa Muhammad malam kini raun keliling-keliling. Bawa Muhammad malam ini, wahai Jibril, menembus langit tujuh pangkat. Bawa Muhammad malam ini, wahai Jibril, mampir ke surga, mampir ke neraka. Terakhir, wahai Jibril, tolong bawa Muhammad menemui saya." Allah, kok maknyo sepi dalam kesendiriannyo? Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat jamal dan sifat jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun. Kudrat dan iradat ko balago. Diambiaklah ibu bapak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah. Supayo nak tantu doh sia nan kito nan sabananyo. Nah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sabuah batu, Pak, Bu. Pado malam kini, ibu bapak-bapak, lah sasuai kito sabalik, lah musyawarah kito keseluruhan. Siang lah manjadi angan-angan, kok malam manjadi buah rasian, bahwasanya pada malam ini kita adalah memperingati Asra dan Mi'raj. Asra dan Mi'raj ini, ibu dan bapak, adalah sesuatu peristiwa yang sangat luar biasa. Kalau di akal-akal tidak masuk akal, kalau di otak-otak tidak masuk otak. Perjalanan yang begitu jauh ditempuh oleh Nabi Muhammad hanya dari jam 12 sampai Nabi Muhammad pulang menjelang subuh masuk. Jadi, kalau di akal-akal, Pak, Bu, ndak masuk akal. Tapi dengan nilai keimanan kita terima, ibu bapak, bahwasanya Nabi Muhammad itu asra, artinya diperjalankan. Sebelum Nabi Muhammad itu, ibu bapak, diasra dan dimi'rajkan, beliau terlebih dahulu adalah dilanda tahun dukacita, Umul Hazni, artinya adalah Nabi Muhammad sangat berduka, malang sakijok mato, mujua sapanjang hari. Tarakhir Nabi Muhammad ko di nan malang, yaitunyo beliau kematian istri yang tercinta. 1 bulan jaraknyo, ibu bapak, kematian istri, mati paman Nabi Muhammad yang bernama Abu Talib. Orang yang berdua ini, ibu bapak, adalah tulang punggung bagi Nabi Muhammad untuk mengembangkan Islam di nagari Makkah. Sahinggonyo katiko Khadijah iduik, Abu Talib iduik, ibu bapak, Nabi Muhammad leluasa dalam menyebarluaskan Islam. Orang kaya yang tagak di balakang beliau, dan orang yang paling bagak pemberani di nagari Makkah yang melindungi Nabi Muhammad. Sehingganya, ibu bapak, Nabi Muhammad waktu orang yang berdua ini hidup, leluasa dalam mengembangkan Islam. Tapi setelah Khadijah meninggal dunia, Abu Talib sudah meninggal dunia, di sikolah ibu bapak bakato urang Minang, urang kapia kabake Nabi Muhammad, kato talonsuang muncuang talompek, dipandang Nabi Muhammad sebelah mata. Bahkan ibu bapak, setelah meninggalnya Khadijah dan Abu Talib, musyawarahlah urang di nagari Makkah, Pak, Bu, kumandan urang kafir. Sia tu? Yang pertama Abu Jahal, yang kedua Abu Lahab, yang ketiga Abu Qatadah, yang keempat Abu Sufyan. Ko komandan gadang di nagari Makkah, Pak. Itam putiahnyo nagari Makkah di urang barampek ko talataknyo. Dek karano Khadijah lah maninggal dunia, Abu Thalib sudah berpulang ka rahmatullah, musawarah urang nan barampek ko. A yang diperbincangkan, Pak, Bu, baa kito lai. Khadijah lah mati, Abu Thalib lah maningga. Salamo ko urang baduo ko mangalangi awak untuak Muhammad. Ndak bisa awak manga-manga doh, sagan awak di Khadijah, inyo urang kayo, pitinyo banyak, maminjam awak ka inyo ndak talakik mambayia. Takuik awak di Abu Thalib, garetak bataknyo mangaretek jantuang dinyo. Nan kini ndak ado urang baduo ko, ka kito pangan Muhammad lai. Nan kato Abu Sufyan, Pak Bujai, yo. Pendapat saya, Muhammad ini kita bunuh saja. Karena Muhammad ini membawa agama baru ke negeri kita ini. Kalau kita biarkan Muhammad itu merajalela, akan tagaklah agama baru dan tersingkirlah agama nenek moyang awak. Jadi, nan Islam ko saisuak, Pak, di nagari Makkah, agama baru, Bu. Di kedatangan Islam di masa itu, ibu bapak, yang mambuek risihnyo Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Qatadah, Abu Sufyan, ndak sanang atinyo kalau Islam berjaya di nagari Makkah tu. Akhirnyo, urang nan barampek ko sepakat untuk membunuh Nabi Muhammad, untuk menghabisi nyawa Nabi Muhammad, dipenggal kepalanya, digantungkan di Ka'bah, kemudian organ tubuhnyo dicancang cai-cai. Iko lah buruak niaiknyo urang kafir. Kato Abu Jahil, "Wahai Abu Qatadah, kalau kito barampek, kito ndak sanggup untuk membunuh Muhammad. Tu baa nan rancak? Rancaklah kito undang masyarakat, orang-orang kaya di nagari Makkah, orang-orang yang pemberani, orang-orang yang berpengaruh di negeri Makkah ini, kita panggil untuk musyawarah di balai-balai." Capek jalan carito, Pak, Bu. Mangko dikirimlah surat undangan dek Abu Jahal. Diundang sagalo urang-urang kayo, urang-urang bagak, urang bapangaruah di nagari Makkah, mangadakan sidang pleno musyawarah di balai-balai. Capek jalan carito, Pak. Lah tibo di ari H-nyo, yo lah banyak urang tibo. Lah panuah oleh balai di umaik manusia. Dipimpin rapat dek Abu Jahal. A nan kato Pak Abu Jahal, "Saudara-saudara, bapak-bapak, gadang indak diimbau gala, ketek tak disabuik namo. Sengaja kami panggil pada malam ini, ada cerita yang akan disampaikan, bahwasanya Khadijah sudah meninggal dunia, Abu Thalib sudah meninggal dunia. Bagaimana caranya lagi? Muhammad ka kito pangan. Sebab Muhammad ko nyo lah merajalela di kampuang awak. Inyo membawa agama baru ka nagari Makkah ko. Kalau kito biarkan nyo merajalela, akan tagaklah agama baru dan tersingkirlah agama nenek moyang kito." Inyo manjawab salah satu anggota rapek, "Pak Abu Jahal, iyo, usul ciek, silakan." "Pendapat saya, Muhammad ini kita bunuh saja, kita penggal kepalanya, kita gantungkan di Ka'bah, dan organ tubuhnyo kito cancang sacai-cainyo. Hidup ataupun mati Muhammad itu kito bunuh." Dilempar dek ibu apak ka urang banyak dek Abu Jahal. "Baa kito lai. Pandapek urang tuo sasuai." Sabalai-balai ibu apak-apak urang mangatakan sasuai untuk mambunuah Nabi Muhammad. Dek karano lah sapakat, Pak, Bu, sidang putuih ditokok meja di Abu Jahil. Sidang putus bahwasanya hasil rapat pada malam ini, hidup ataupun mati, Muhammad kita bunuh. Kepalanya kita gantungkan di Ka'bah, organ tubuhnya kita cancang sacai-cainyo. Dek karano lah sapakat, Pak, Bu, dicari ari panangkapan lai. Bilo ko ari nan elok katiko nan rancak Muhammad akan ditangkap. Dicari ari di Pak Abu Jahia, Pak Abu. Baa caronyo Abu Jahia ko mancari langkah nan elok dijangkanyo tangannyo. Ha, ari nan elok katiko nan rancak ujan taduah, kabuik pun tarang, kapa balabuah di musimnyo. Ari nan santiang untuak manangkap Muhammad, yaitunya tanggal 27 Rajab, arinyo ari Ahad atau ari Akaik. Tu mangkonyo, Bu, nan Isra dan Mi'raj ko resminyo tanggal 27 Rajab. Kini tanggal bara baru, Pak, Bu? Bara Rajab baru kini? Ah? 17 Januari. 15. Kalau Rajabnyo ndak tahu ado. Bulan Rajab. Ni lah barapa hari bulan Rajab, Pak, Bu? Udah 15 hari. Ha, jadi kito kini, Pak, Bu, manyonsong namo e. Jadi kalau manyonsong, ndak nak tamaik caritonyo lah baa tu, Bu. Sebab ambo caliak dalam sebuah hadis, mendengarkan Isra dan Mi'raj, Nabi Muhammad yang menyatakan dalam sebuah hadisnya, nan kato beliau, "Bismillahirrahmanirrahim. Man sami'a mi'raji, wajabat lahu yaumal qiyamah syafaati." Baso awaknyo, siapa orang yang mau mendengarkan kisah Isra dan Mi'rajku, tadanga di ibu-ibu jo apak-apak orang memperingati Isra dan Mi'raj di masjid, di musala, di tarbiyah, di mana saja awak datang untuk memperingati. Kata Nabi Muhammad, "Aku tolong besok di kampuang akhirat, langsung aku berikan syafaat." Di syafaat daripado Nabi Muhammad yang akan dapek di ibu-ibu jo apak-apak, ketiko kito mendengarkan kisah Isra dan Mi'raj, komitmen daripado Nabi Muhammad di masa beliau hidup, kito ka diijiannyo syafaat bisuak di kampuang akhirat. Lai amuah, Bu, diijian syafaat dek Rasulullah? A nan syafaat ko? Apa yang dikatakan syafaat? Pertolongan. Di dalam kitab Syaraful Anam, "Arju syafaata min Muhammad, lau kuntu artaqibul muharram." Ah, baso awaknyo, Bu? Lai tahu, Bu, baso Arab? Baso awak tu. Baso kitonyo, "Arju syafaata min Muhammad." Mengharap aku akan syafaat min Muhammad, daripada Nabi Muhammad. "Lau kuntu artaqibul muharram." Seandainyo aku sudah terlanjur melakukan dosa, lah talampau mambuek kesalahan, lah talampau malakukan perbuatan dosa, dek ulah mampaturuikkan ati gadang, mampaturuikkan hawa jo napasu, halal jo haram lah kito santuang, Pak, Bu. Mangko di sikolah kito mangharapkan syafaat daripado Nabi Muhammad. Kurang ka ditukuak, lamah ka dilaua, senteng nyato ka dibilai. Anyuik yang akan dipintasi, tabanam yang akan disilami, inilah yang dikatakan syafaat. Dan salah satu sarana, ibu bapak, fasilitas untuk mendapatkan syafaat daripada Nabi Muhammad adalah mau mendengarkan kisah Isra dan Mi'raj. Nabi Muhammad dipanggil oleh Allah untuk menjemput solat lima waktu sehari dan semalam. Gadang pahalonyo, Bu. Bukan hanyo sekedar memperingati. Ado juo kadang-kadang jamaah ko, Pak, Bu, kan hanyo sekedar memperingati Isra dan Mi'raj. Kok dapek andaknyo baa, ayo kito kupas cerita perjalanan Isra dan Mi'raj. Kalau di Pariaman, ibu-ibu, apak-apak, Isra dan Mi'raj ko, penceramahnyo ibu apak limo, tigo paling kurang. Tu Pariaman. Penceramah Isra dan Mi'raj tidak cukup satu orang, tiga orang paling kurang, Pak, Bu. Ha, baru biko dikupas habis tentang Isra dan Mi'raj. Kalau di waktunyo, Pak, Bu, dari awal sampai Nabi pulang, Itu 8 jam waktu yang akan dimakannya. Baru tuntas 8 jam. Kini, ibu-ibu, bapak-bapak, kito namonyo manyonsoang, tu bara talok di ambo, yo ndak? Talok di ambo sajam, alhamdulillah. Talok 2 jam tapaso kito batahan. Pulang awak ari ujan. Nan ka basuo di rumah, kasua jo banta, Pak, Bu. Cak awak duduak di musajik, danga carito Isra Mi'raj. Yo, Bu? Lai nampak jo ambo di ibu lai? Ciek duo. Ciek lah. Lai mangarati ibu jo baso Minang? Lai, awak urang Minang sudah enak. Urang Jawa banyak. Ado urang Jawa, urang Jawa tu mangarati baso Minang. Hah. Ambo disangka, Pak, Bu, tu Persatuan Jawa maundang ambo untuk ceramah. Itulah ado nan 30 tahun, 20 tahun urang Jawa tu di Batusangka tu, Bang. Dipanggilnyo ambo ceramah, nyo pengen, "Ustaz, Buya, kami pengen mendengarkan ceramah bahasa Minang full." Nah, urang Jawa, Pak, Bu, pengen mendengarkan bahasa Minang. Kok kadang-kadang urang awak pengen baso Indonesia lo. Urang Jawa jo baso Minang dikandakanyo. Awak urang Minang alah bakandak lo baso Indonesia. Iyo, Bu? Taruih. Taruih, Pak. Jadi, kaum muslimin dan kaum muslimat, dapatlah ibu bapak hari penangkapan Nabi Muhammad itu, yaitunya tanggal 27 Rajab, harinyo hari Ahad atau hari Akaik baso awaknyo. Capek jalan carita, ibu bapak. Di tanggal 27 Rajab, hari Akad di masa itu, sekira-kira jam 6 ukuran kini, Pak, Bu, Abu Jahil lah maasah pisau. Ka mambunuah junjuangan kito, diasahnyo pisau. So. So. Ditakakuannyo matonyo. Oh, aku lun talok limo amai deh. Dulang lo maasah baliak. So. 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 Degang rambuik, Pak. Tap. Pui, putui. Ye, rambuik ibu bapak yang dihembuskan ka mato pedang, putui. Bara ka tajamnyo pedang. Ko Abu Jahil. Abu Lahab, ibu bapak, tanggal 27 Rajab, kira-kira jam 6 ukuran kini, Pak, Bu, itu tombak yang diparunciang. Diasahnyo tajam-tajam. Lari Muhammad beko den parok. Ha. Abu Sufyan, busur anak panah diparunciangnyo. Abu Qatadah, tali yang diasiangan. Nan tanggal 27 Rajab pagi-pagi, kira-kira jam 6, ibu bapak, seluruh senjata tajam, kapak, ladiang, tombak, busur, anak panah, tali manali, seluruhnyo lah lengkap disediakan. Semuanya adalah untuak ka mambunuah junjuangan kito. Bara lo lah kaburuak niaik urang kapia maso itu, Pak. Di kalau kito renung-renungi, dimanuang-manuangan ibu bapak, dipikia-pikia dalam ati, dipikia lalu dimanuangan. Nabi Muhammad wakatunyo iduik dulu mamparjuangkan agama Islam, ibu bapak, angoknyo yang diparsambahkannyo. Awak ndak sato takatu mamparjuangkan, mangamalkan sajo kito tak sanggup. Cubo bayang, Pak, Bu, sanagari Makkah nyo urang masiang ladiang tajam, kapak tajam, tombak runciang, busur anak panah runciang, semua akan diantakan ka Rasulullah. Cuman walaupun sanagari urang maasah ladiang, Pak, Bu, kalau Allah tidak mengizinkan, Nabi Muhammad ndak baa-baa doh. Sahalai rambuik indak ado nan putuih, salampih kulik tak ado nan gores. Kenapa demikian? Allah yang Maha Melindungi Nabi Muhammad. Cuma namonyo manusia, Pak, Bu. Nabi Muhammad ko nan pukua 8 ukuran jam kini, dima duduak sinan bamanuang, datak jantuang sabana kancang, mak, badabok-dabok dadonyo. Baa lo ka indak pulo, Pak, Bu, sanagari urang ka manabiah awak. Dek sadang parasaan tak lama, ibu bapak, Nabi Muhammad takana buah ati balahan jantung. Siapa anak beliau yang hidup di masa itu? Yaitunyo Siti Fatimah. Ha, takana anak. Dek karano anak takana, jauah bajalan ampia baturuik. Tibo rumah Fatimah, diketok pintu, tong, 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 tong. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Sia tu?" "Ambo mah Fatimah, Abi." "Oh, Ayahanda, naiaklah ka rumah." Lah naiak Nabi awak ka rumah, dipandangi dek Siti Fatimah, agak sedih bantuaknyo wajah Rasulullah. Di siko Fatimah batanyo, "Wahai Ayahanda, yo, a nan tajadi? Sedih Ayah nampak di ambo." "Antahlah Fatimah, oi, sajak pagi cako ndak lamak parasaan Ayah. A ko lah nan ka tajadi ko, nak kanduang buah ati balahan jantuang." Fatimah pai ka dapur, maambiak aia untuak ka minuman Rasulullah ayahnyo. Sadang duduak-duduak Nabi Muhammad ko di rumah anaknyo, pabuak putrinyo Fatimah, Abu Jahil lah manoropong dari jarak jauah. "Ni ma Muhammad kini." Dijangka tangannyo. Ha, Muhammad kini di rumah Ali bin Abi Thalib, di rumah Siti Fatimah. Jadi, nan Abu Jahil ko, Pak, santiang lo alemunyo. Walaupun tangannyo nan dijangkanyo, jaleh dinyo di ma keberadaan Nabi Muhammad. Indak lo maleset. Dek karano lah nak tahu dialau bala tentaranyo, mangabuik lari, Pak, tantara Abu Jahil manuju rumah Fatimah. Nabi Muhammad, sasantiang-santiang Abu Jahil, Pak, Bu, santiang jo Nabi awak lai. Manyalang urang kapia tibo, Nabi Muhammad pai. A nan kato Nabi ka putrinyo Fatimah, "Fatimah, iyo, ayah ka pai." "Ka kama, Ayah?" "Ayah parasaan ndak lamak nampak di ambo, jan kalua rumah, beko tasungkuik Ayah." "Oh Fatimah, ndak bisa. Ayah paralu pai." "Tu kama, Ayah?" "Ndak jaleh doh, Fatimah. Pokok Ayah wajib pai." Pas Nabi Muhammad barangkek, urang kapia tibo baratuih banyak. Lansuang dikapuangnyo rumah Fatimah ko, Pak, Bu, dek urang kapia. Sagalo pisau, ladiang, pedang, tombak, busur anak panah, lah siap untuak Rasulullah sadonyo. Cuman, Nabi dek lah pai, digundanyo rumah Fatimah ko dek Abu Jahil. "Fatimah! Mayah kau!" Nan kato Fatimah, "Onde, Pak, sabanta ko bana siko, eh." "Kama?" "Indak jaleh dek ambo lai. Sabanta ko maota-ota jo ambo, ayah ambo tu. Tapi nyo pai indak dibaconyo ka ambo." Mandanga takato, Pak, Bu, mangaretek garaman Abu Jahil. Yo santiang mamai. Awak tibonyo pai santiang langkah. Hah. Kama Nabi Muhammad ko, Pak, Bu? Dari rumah Siti Fatimah, inyo manuju rumah Umi Ani. Tibo rumah Umi Ani ari lah malam, diketok pintu dek Nabi awak. Tuang, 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 tuang. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Sia tu?" "Ambo mah Umi, Muhammad." "Oh, Muhammad, kama jo malala ko lai nak kanduang, ari lah malam. Tahu ndak angkau, urang kapia berkeliaran kini dima-dima, dima simpang, dima jalan baliku, nyo tagak jo senjata tajam. Seluruhnyo, wahai Muhammad, inyo akan mambunuah angkau." "Mambana, Umi Muhammad, jan malala jo. Nan kini ko angkau ndak buliah kalua rumah, Muhammad. Kalau kalua angkau, urang kapia banyak di lua, ditangkap, angkau dibunuahnyo. Seandainyo angkau dapek, angkau mati, wahai Muhammad, mangkonyo sahinggo ko lah Islam. Putus Islam sampai di sini, tidak akan sampai Islam tersebar luas ke mana-mana, sahinggo ko Islam." Ko nan asam urat, Pak. Bara barek perjuangan Nabi awak tu, Bu. Wak kini cek mamanyo nak takaun. Abang lah masajik, tu mama yo ado lai. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu azan ibu apak yang berkumandang, kadang-kadang ndak taturuik dek awak. Amun awak solat sendirian di rumah awak, rumah awak hanya 50 meter, 2 meter, 10 meter dari masjid ibu apak, tapi kito ndak tersentuh hati untuk solat berjamaah. Labiah jauah jalan ka musajik, Pak, Bu, dibandiang jalan ka Gunuang Marapi. Gunuang Marapi berapa tingginya, Pak, Bu? Dari kedataran berapa kilo, ibu apak? 8 jam, 7 jam, mangkonyo tibo di puncak gunuang tu. Tapi manusia sampai ke puncak gunuang, jenjang masjid ibu apak satu jengkal tingginya, ndak talok dek manusia untuk menakinyo. Iyo ndak? Iyo, Bu. Pi ndak siko doh di kampuang ambo. Nah. Ko alhamdulillah, ibu-ibu, apak-apak ko nan rajin ka musajik sadonyo. Wak tingga ni rami, tapi musajik ndak panuah. Baleh. Antah musajik nan gadang, antah musajik nan talampau banyak. Inggonyo moko lah bantuannyo, Pak, Bu. Untuak dunia, tunggang-tunggik, kateh ka bawah, ilia jo mudiak. Alun tantu ari ka siang, alun tasingik matoari, bagageh kalua rumah. Dima rumpun sinan mangake, dima daun sinan mancotok, unjua anja ilia jo mudiak, badolang di kampuang urang. Siang bapaneh, malam barambun, sarik ditangguang badan sorang, ndak jo sia badan ka baiyo. Hanyo samato untuak mancari dunia sajo. Baa pitih nan ka banyak, baa rumah nan ka tabangun, baa oto nan ka batuka. Tapi ibadah ndak tapikia, ibu-ibu, apak-apak. Baa solat ko berjamaah, baa solat ko nak supayo tingga, lebih sempurna solat awak, seluruhnyo kito sempurnakan. Takah tu kini nan banyak, ibu-ibu, apak-apak. Kalau orgen, ado randai jo saluang, di lapangan ibu apak barangin, panuah dek umat manusia. Ketika di masjid ibu apak pangajian agama, ndak bara urang datang tu. Iyo, Bu. Yo, alhamdulillah, musajik awak panuah sampai ka lakang. Alhamdulillah. Panuah, Bu. Ibu-ibu lah manyanda di lakang tu, tetap musajik panuah. Iyo, jaleh panuah lo, kaliliang lagi diisi lo, sabalik. Lah, panuah musajik awak. Tangah-tangahnyo baik cito, lo beko, lo lai. Iyo, Bu. Iyo, Bu. Baa nampak jambo lai. Lai. Kito lanjutkan. Kaum muslimin dan kaum muslimat, jadi baa lai nan Nabi Muhammad naiak ka rumah, tibo di ateh rumah jo Umi Ani, nan kato Umi Ani atau Umi Atikah dalam kitab sejarah, nan kato Umi Ani, "Wahai Muhammad, iyo, malam kini angkau ndak buliah kalua rumah. Kapan perlu, wahai Muhammad, angkau lalok dalam kamar Umi. Bialah Umi lalok di lua. Kok tibo urang kapia beko, pandailah Umi ka mambela." Nabi patuah. Nyo lansuang, Pak, Bu, masuak ka dalam biliak, dikunci pintu rapek-rapek. Urang kapia di lua, Pak, Bu, lah baratuih banyaknyo. Dicigok-cigok dek urang kapia di sela-sela dindiang Umi Ani. Rumah Umi Ani ko, Pak, Bu, ndak samo jo rumah ibu tu. Kalau rumah ibu, dindiangnyo keramik, tembok, yo ndak? Kalau Umi Ani, hanyo pelapah kurma yang disusun, Pak, Bu. Sahinggonyo di sela-sela dindiang nampak jo urang duduak di ateh rumah. Dicigok-cigok dek urang kafir dari lua, ibu apak, hanya seorang wanita duduak basimpuah jo unjuran. Manyo Muhammad, urang padusi sorang, Pak, dek nyo. Kecek Pak Bujaie nyo siko. Pak Bujaie, yo. Manyo Muhammad, cek angkau siko? Iyo. Tu mah, entahlah. Ruponyo, Pak, Bu, Nabi awak ko dalam biliak, sabalun mato terpejam, inyo lalok, Bu. Malam 27 Rajab, dibaco doa dek Nabi awak manyalang baliau tidur. A doa yang dibaco? Bismillahirrahmanirrahim. Ruh alam bertubuh, langkokkan nyawo, dirikan tubuh. Samaso Adam ditampo Jibrail, rumah basir sindiran kaco, tampek Muhammad bamain-main. Lalu aku menghadap kiblat, tidur aku tidak kulambu Rasulullah. Barakat kalimah la ilaha illallah. Dipiciang cimato, tangan dilipek ateh dado. Tap. Lalok Nabi. Nyenyak tidurnyo. Di dalam Nabi Muhammad takalok gadang, Pak, Bu, turun perintah dari Allah kepada Jibril. "Ya Jibril, yuk. Sekarang Anda turun ke permukaan bumi." "Ada apa, ya Allah?" "Muhammad hambaku bersedih, jiwanya merana, batinnya tersiksa. Beliau kematian istri, kematian paman, tambah Muhammad itu dikejar-kejar orang kafir untuk dibunuh. Malam ini, wahai Jibril, tolong temui Muhammad. Hibur hatinya, senangkan hatinya, gembirakan jiwanya. Bawa Muhammad malam kini raun keliling-keliling. Bawa Muhammad malam ini, wahai Jibril, menembus langit tujuh pangkat. Bawa Muhammad malam ini, wahai Jibril, mampir ke surga, mampir ke neraka. Terakhir, wahai Jibril, tolong bawa Muhammad menemui saya." Ko mantapnyo Isra Mi'raj ko, Bu. Jadi, nan Isra Mi'raj ko nan sabananyo, Bu, adalah menghibur hati junjungan kito. Oh, dedek. Dah ka balakang. Jadi, ibu bapak-bapak, nan Isra dan Mi'raj ko adalah Allah menghibur hati Rasulullah. Jibril patuang, lansuang nyo tabang ka surga, ngeng, tap, tibo di surga. Diketok pintu, tong, tong, tong. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kato malaikat Ridwan. "Kaifaluk ya Jibril, apa kabar?" "Kabar baik. Saya diperintahkan Allah datang ke surga, bahwasanya malam ini Muhammad akan mampir di surga, wahai Ridwan. Tolong surga diperindah. Tolong surga dihiasi seindah-indahnya. Bidodari tolong bagincu taba-taba, babadak taba-taba." Di malam 27 Rajab, surga diperindah, Pak. Lapan tingkek surga diperindah tu. Karano lah lapor ke surga, Pak, Bu, malaikat Jibril tabang ke neraka. Ngeng, tap, tibo lo di neraka. Ketok pintu, tong, tong, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, kaifaluk ya malaikat Jibril. Apo kabar?" "Kabar baik. Wahai Malik, saya diperintahkan Allah ke sini, bahwasanya malam ini Muhammad akan mampir di neraka. Tolong api neraka dipagarang. Tolong pasang seluruh azab." Jadi, malam 27 Rajab, Pak, Bu, itu malaikat Malik lah sibuk lo tu. Yaitunyo mampagarang api narako. Mamasang sagalo azab. Ah, tolong anak, Bu. Iyo, anak-anak ko lah samo jo urang gadang deh, nak. Iyo. Iyo. Nyo ndak samo jo urang gadang lah, Bu. Ndak lah buliah bangih jo inyo doh. Bia nyo ka lakang sajo lah. Bamain ni, Bu. Kan anak kito ndak buliah bangih. Taruih. Taruih, Bu. Taruih. Dikarano lah lapor ka surga, sudah lapor ka neraka, baru Jibril turun ka permukaan bumi manjapuik junjuangan kito. Oh, turunlah Jibril ka dunia nangko. Oh, turunlah dari langik, oh, ka dunia nangko. Oh, turun manyisia-nyisia awan. Oh, puelah maninggi, wahai marandang. Oh, lansuanglah nyo tajun, oh, ka kota Makkah. Oh, tabanglah ka suok, lalu ka kidang. Oh, tabanglah ka ujuang, lalu ka pangka. Oh, namun lamo amat, oh, tidaklah ditemukan, oh, tidak ditemukan, oh. Namun, ibu apak, Rasulullah ndak basuo dek Jibril. Dek karano ndak basuo, lapor ka Allah. "Ya Allah, ya Rahman, di ma nyo Muhammad tu lalu, eh?" Ndak basuo dek ambo lah. Nan kato Allah, "Wahai Jibril, jika Anda pengen mencari Muhammad di mana tidurnya, engkau lihat cahaya yang sangat terang menembus langit tujuh pangkat sampai ke tiang aras. Engkau iriang cahayo tu ka bawah, Jibril. Di ma cahayo tu habis, maka di sanalah Muhammad." Ruponyo, Pak, Bu, dicaliak dek malaikat Jibril ko satantang nagari Makkah ko manembak cahayo tarang. Model sinar laser katonyo. Tabuak langik tujuah pangkek. Diiriang cahayo ko di Jibril ka bawah, Pak, Bu. Batanang-tanang Jibril mairiang cahayo ka bawah. Batanang-tanang. Tak! Tatumbuak di rumah Umi Ani. Dibuka atok. Drap! Atok tabuka, nampak Nabi sadang lamak lalok dek Jibril. Tangan lipek ateh dado, mato takiciang. Tamanuang Jibril mancaliak. Deh Muhammad. Badan bacahayo, ha. Tabuak langik dia. Jadi Nabi Muhammad ko, ibu apak, tubuhnyo bercahaya. Abang dahulu mangko ikamat, takabia awak sumbayang, bacahayo tubuah Muhammad, ka ateh langik lalu mambayang. Anta Samsun, anta Badrun, anta nurun fauqa nuri. Cahaya Nabi Muhammad bagaikan cahaya matahari. Cahaya Nabi Muhammad bagaikan cahaya bulan. Cahaya Nabi Muhammad di atas segala cahaya. Ndak ado cahayo yang mampu mangalahkan cahayo Nabi Muhammad tu, Pak. Tu mangkonyo bacaliak dalam kitab sejarah, Nabi Muhammad katikanyo kalua rumah, ibu apak, lansuang tibo awan manutupi dari terikan matahari. Kama jo Nabi Muhammad berjalan, ibu apak, awan selalu menyelimuti, Pak, Bu, membatasi daripada terikan matahari. Kenapa demikian? Seandainya awan tidak datang untuk melindungi, balantak cahayo Nabi Muhammad jo matoari, Pak, Bu, maledak matoari dia. Ko luar biasanyo Nabi awak. Ndak ado tandingannyo, Pak, Bu. Tapi anehnyo, walaupun takatu angeknyo, tidak ada satu pun orang yang duduk dekat Nabi Muhammad yang hangus terbakar. Ndak ado dah. Aman je nyo. Iyo, Bu. Ko anehnyo Nabi awak ko, Bu. Pati awak cinta kasih ka inyo. Sayang awak ka inyo. Lai sayang, Bu, ka Nabi Muhammad? A bukti cinto awak ka inyo? Banyak berselawat, ya nah. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi adril badri ya Allah. Bukti cinto awak ka Nabi Muhammad, awak banyak berselawat. Ko kadang-kadang awak pamaleh basalawat. Sedangkan Allah sajo berselawat kabake Nabi Muhammad. Para malaikat berselawat. A nan kato Allah dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Huwallazi yusalli alaikum wal malaikatu liyukhrijakum minaz zulumati ilan nur, wa kana bil mu'minina rahima. An baso awaknyo, Bu, Al-Quran itu. Perkataan Allah, Pak, terukir dalam Al-Quran. An kato Allah, "Wahai orang-orang yang beriman," yang dipanggil adalah orang-orang yang beriman, bukan orang-orang Islam, tapi orang yang beriman. Nilai yang paling dalam, ibu bapak, yang dipanggil, bukan umat Islam yang dipanggilnyo, tapi orang yang beriman. Aduh. Wahai orang-orang yang beriman, hendak memperbanyaklah kamu berzikir mengingat Allah, bertasbih membaca subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, pada waktu pagi hari dan pada waktu sore hari. Wa yusalli alaikum wal malaikatuhu, dan bahwa sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Bayang, Pak, Bu. Allah jo berselawat kepada Nabi. Malaikat berselawat. Kalau awak berselawat ka Nabi, ado nan kito arok, yaitunyo pertolongan beliau nanti di kampuang akhirat. Iyo, Pak. Jadi berselawat awak. Barangkali sahari samalam dalam solat je nak, kalau di lua solat nak dong. Kok dapek, Pak, Bu, solat-solat, awak berselawat ka Rasulullah agak 100 kali. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Banyak salawat ko, Bu. Tu sekurang-kurang salawat tu. Ado namonyo salawat nariyah. Kalau tadi salawat Badar tu. Ado namonyo salawat nariyah, Bu. Ado salawat Jibril. Ado raja dari para salawat. Ada ibu bapak penghulu dari para salawat. Banyak tu. Yo, Bu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, Rabbana ajirna minan nar. Ya Allah, ya Rabbana, adkhilna al-jannatal ula ma'an nabiyyikal Mustafa. Amin ya Allah, taqabbal minna. Salawat juo tu, Bu. Kalau dalam acara ko, Bu, seharusnyo awak bersalaman sebelum kito berpisah. Kenapa demikian? Ketika awak berkumpul-kumpul, ibu bapak, ada pengajian, musyawarah dan segala macam. Kadang-kadang ibu bapak ado yang kito yang menyakiti perasaan teman-teman awak. Dek perbuatan awak, pilar mata awak, kata-kata yang mengores hati ibu bapak. Sebelum kito berpisah, kito bersalaman dan mengucapkan selawat. Seorang yang membaca selawat, kemudiannyo bersalam-salaman ibu bapak, ketika salamannya terlepas, maka diampuni oleh Allah dosanyo timbal baliak. Ih, salawat ko tamasuak maapuih doso, Pak. Di timbal baliak doso awak, diampuni Allah. Ketika tu basalam, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Ketika dilepaskan, dosa timbal balik ibu bapak diampuni Allah. Iyo, Bu. Nyanyi salawat di. Wiridkan 100 kali sesudah solat. Bara lamonyo, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Ciek. "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Duo. Pakai Sayyidina apa tidak? Iya. Apo sebenarnya ibu bapak salawat yang dianjurkan Rasulullah? Pernah sahabat bertanya, Pak, kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ya, Bagaimana kami berselawat kepadamu, ya Rasulullah?" Kata Nabi Muhammad, "Wahai para sahabatku, jika anda pengen berselawat kepadaku, baca saja, 'Allahumma salli ala Muhammad.'" Ndak ado pakai Sayyidina. Ndak ado Nabi manganjurkan ibu apak pakai Sayyidina. Kenapa Nabi Muhammad tidak menganjurkan pakai Sayyidina? Nabi Muhammad menghindarkan diri daripada mengagungkan dirinya, membesarkan dirinya, memuji dirinya. Ndak pengen Rasulullah nyo dianjuang tinggi, diamba gadang doh. Mangkonyo Nabi perintahkan tanpa pakai Sayyidina. Tapi salat itu mana yang afdal? Adalah pakai Sayyidina. Kenapa demikian? Nabi Muhammad tidak pengen dibesarkan. Nabi Muhammad tak pengen dianjung. Nabi Muhammad tak pengen dipuji. Tapi kita selaku umatnya yang akan menganjung dan membesarkan beliau. Nah, mungkin samo gadang dinyo deh. Ya nak? Nabi sallallahu Muhammad samo gadang jo dinyo namo tu. Ado bagi pigi Sayyidina. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sayyidina tu artinya adalah penghulu kami. Jadi, ibu bapak, lebih afdalnya kita berselawat itu, walaupun Nabi Muhammad tidak menganjurkan, tapi kita selaku umatnya, kita pakai Sayyidina. Namonyo kita yang membesarkan beliau. Nabi Muhammad tidak pengen dibesarkan. Iyo, Bu. Ka Sayyidina deh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Satu kali tu, Bu. 100 kali. Pernah babaco dalam sebuah kitab, siapa orang yang membaca salawat Nabi dalam 24 jam 40 kali. 40 kali dalam 24 jam. Maka Allah akan memberikan empat perkara, ibu bapak, keuntungan. Ini orang-orang yang baca selawat kepada Nabi Muhammad 40 kali. 10 yang pertama, Allah berikan keuntungannya, ghafarallahu lahu dzunubah. Allah akan mengampuni dosanya yang sudah berlalu. 10 yang pertama adalah pengampunan dosa. Ma taqaddama min dzambih, dosa kita yang sudah berlalu. Mungkin satu hari yang sudah terlewati, satu bulan yang sudah berlalu, satu tahun yang silam, doso awak banyak, Pak, Bu. Oh, ndak badoso, nak cala aja tu. Kadang-kadang kito kan banyak manganggap ndak badoso. Den alah doso den kikiro ko ye. Sumbayang den ndak pernah tingga, puaso den ndak ado nan umpang, wirik den pai. Ah, doso den kek iyo. Ini orang munafik. Orang munafik menganggap dosanya sebesar lalat yang enggok di puncak iduangnyo. Ditapuak, tap, tabang. Ini orang munafik. Tapi kalau orang yang beriman, ibu bapak, menganggap dosanya sebesar Gunung Merapi yang akan jatuh menimponyo, mangkonyo baco istighfar. Nyo pabanyak baco, "Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya." Di keheningan malam, ibu bapak, kira-kira jam 3 kita bantangkan sejadah, kita solat dua rakaat. Setelah salam, kita membaca istighfar, teringat dosa yang sudah kita kerjakan, terbayang maksiat yang sudah kita lewati, ibu bapak, banting botol, mangocok karate koa, mabuk dan judi. Kita membaca istighfar, membayang segala dosa yang pada akhirnya mengeluarkan air mata. Satu tetes air mata yang keluar karena mengucapkan istighfar, maka leburlah dosa kita 40.000, ibu bapak. 40.000 langsung lebur ni. Piyo baco, takana doso, "Astagfirullah. Astagfirullah, ya Allah. Satahun yang dulu, ya Allah, ambo maliang. Satahun dulu, ya Allah, ambo judi. 1 tahun yang lalu, ya Allah, ambo mabuk dan wanita. Ya Allah, ampuni dosaku, ya Allah. Astagfirullahalazim. Keluar air mata awak. Dengan mengingat dosa ibu bapak mengeluarkan air mata, 40.000 doso kito yang hangus terbakar. Iyo banyak doso, Bu. Ibu ko doso lo ko? Cancak-cancak ko doso lo ko? Heh. Iyo, Bu. Tetap berdosa. Apalagi urang perempuan, banyak dosa di urang padusi ko. Iyo, Bu. Sumber dosa di wanita yang paling banyak. Ya, bukan ambo mengejek wanita, bukan. Memang wanita ibu bapak sumber dosa yang paling banyak. Apalagi wanita ibu bapak mengobrolkan auratnya. Pai ka pasa nyo terbuka auratnyo ibu bapak dilihat oleh kaum laki-laki. Di siko ibu bapak mendatangkan dosa. Kini bara banyaknyo para-para wanita ibu bapak nyo obrolkan auratnyo. Malahan sabagai untuak mancari uang dinyo ibu-ibu bapak-bapak, bara rusaknyo umat sadunia ko dek gara-gara inyo. Jadi ibu-ibu bapak-bapak, bacaliak jam, ari lah pukul 10, barangkali ibu-ibu bapak-bapak siko ndak biaso ceramah lama, yo. Ha, kalau lamo lo baceramah, upek nan ka datang, manyasa den tibo, lamo na ustaz tu ceramahnyo. Isuak karajo den banyak, kantui sadoalanyo, isuak urang Sawahlunto ko banyak karajo kantui. Ha, jadi, ha, isuak libur. Lai talok di ibu-ibu sonta lai. Sabana lai. Jujur, Mak. Alah. Oh, itulah apa-apa, Pak. Nyo mangaji ko, iyo lai nyo, Pak. Kalau tapaso, ndak usah. Iyo. Iyo lai nyo. Ko taruih, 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 taruih. Inyo duduak masajik, hatinyo di rumah. Kasua tabayang, banta takana. Ha, alah, percuma, Pak, Bu, mangaji kalau ndak serius. Iyo, Bu. Belajar agama kalau tidak serius, percuma. Ambo bukannyo bacaramah, Pak, Bu, tapi mangaji. Tantu berbeda antara mangaji dengan ceramah, Pak. Kalau ceramah, langko isie. Berita, bagaimana Palestina dengan Israel, baa presiden ka dipiliah kini, sia anggota dewan nan ka dipiliah. Ah, tu ceramah namo itu. Ambo ndak baco tu doh. Salah apa-apa sia ka dipiliah. Ko presiden tasarah dek awak lah. Tak paralu ambo marahan doh. Ko, sok-sok marahan doh. Ibu-ibu, bapak-bapak, ambo mangaji, yo. Tambah sendek lai, walaupun hanyo agak 1 jam atau satangah jam. Sahinggo baru, Bu? Pak. Sahinggo tadi. Pak, ka manyambuang itu. Sahinggo Nabi Muhammad tadi baru mambukak atok. Dicaliak Nabi Muhammad yang lamak tidur, turun Jibril, dibawa Nabi Muhammad ko dek Jibril, dibawa turun ka ateh. Kama turunnyo, Bu? Ka ateh. Aneh kan tak? Kok biaso turun ka bawah? Eh, kok ka ateh turun, eh. Iko luar biasanya Isra dan Mi'raj, Pak, Bu. Maksudnya adalah Nabi Muhammad dibawa turun ke atas atok. Kenapa mangko ka ateh atok dibawa? Apakah rumah Umi Ani tidak punya pintu besar? Lai, samo jo rumah kito. Tidak adakah jendelanya? Sama dengan rumah kita. Tapi kenapa ibu bapak ke atas atap? Nabi Muhammad dibawa di Jibril. Di sini ada rahasia hikmah yang terkandung, yaitunyo Nabi Muhammad akan membawa agama Islam. Agama Islam ko agamo nan paling tinggi. Al-Islamu yu'lu wa la yu'la alaih. Baramulo Islam, agamo yang paling tinggi. Ndak ado agamo lain yang mampu maninggi agamo Islam. Ah, mangkonyo Nabi awak ko dibawa turun ka ateh. Bawa tabang, ngeng, naniak ka ateh. Dicaliak jam dek Jibril. Ari pukua 10 lewat 9 minik. Perintah Allah, wahai Jibril, tolong Isra dan Mi'rajkan Muhammad itu jam 12 ka ateh, di mana manusia habis tidur. Jangan tahu manusia agak sorang, jangankan orang lain, keluarga Muhammad itu sendiri, jangan sampai tahu bahwasanya Muhammad itu aku Isra dan aku Mi'rajkan. Di ari pukua 10 baru, Bu. Dilapehan Nabi awak ko di Jibril. Tatagak tibo di bawah. Lansuang tasintak. Eran Nabi Muhammad. Tadi lalok dalam kamar, sakarang tibo di lua. Makalam bakulaji. Malam 27 Rajab lah namonyo, Pak, Bu. Gelap gulita. Yang kebetulan malam 27 Rajab ditugaskan di kalangan Islam untuk beronda, ibu bapak, berjaga-jaga, dua orang. Yang pertama Hamzah, yang kedua Ja'far. Ruponyo urang baduo ko sadang patroli ko. Suasana angek akan terjadi pembantaian. Jalan baduo tu. Ruponyo Pak Bu nampak Nabi awak ko bajalan sorang. "Woi, Muhammad! Kama yo malallah wa ila walam." Wang kapi bakalian kini maladiang di tangan e, kapak tombak kau ka dibunuah. Nak pai jo kami? Nabi awak ko patuah. Nyo turuik urang baduo ko. Kama Nabi awak ko dibawo lalok dek urang baduo ko, Pak, malam 27 Rajab, ka Hijir Ismail. Di ma lataknyo Hijir Ismail? Di sampiang Ka'bah. Ko Ka'bah, Bu. Ka'bah pas segi ampek model ko. Di siko batu Hajar Aswad. Di suduik Ka'bah, di tantang pilar ijau. Pintu, kemudian siko Multazam. Kemudian iko Hijir Ismail. Itu banaian tembok sakira satinggi dada. Ko pincuran ameh siko. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, kalau ado ibu-ibu, bapak-bapak yang dapek panggilan umroh ataupun haji, dalam Al-Quran, "Inna safa wal marwata min sya'airillah, faman hajjal aw i'tamara fala junaha alaih." Apa suaranyo? Bahwa sesungguhnya Safa dan Marwah adalah tanda agama Allah. Siapa orang yang berhaji atau umroh, fala junaha alaih, maka tiada dosa baginya sekecil apapun. Aw i'tamara, aduh, sia urang haji atau umroh. Ado lo urang mangatoan, Pak, urang yang ndak mangaji nahu saraf, siapa urang yang alun haji, alun buliah umroh lai. Jadi, kalau ka pai umroh awak, haji dulu. Itu nan keceknyo. Padahal Al-Quran, ibu bapak, aw i'tamara, au bagi takhair. Seandainyo dicampakan alifnyo, Pak, wa'tamara keceknyo, ndak awiak doh, baru kito haji buliah umroh. Tapi kalau aw i'tamara, alun haji awak lai, buliah kito umroh. Indak badoso lai. Orang-orang yang pulang haji dan umroh, seperti bayi yang dilahirkan oleh ibunda pada dahulu kala, tidak punya dosa sekecil apapun. Seandainyo mati, Pak, langsung masuk surga. Lah umroh, Bu? Alun. Samanjak tu pitih alun nyo pai lai. Ha, bakajan umah buek lu, yo ndak? Umroh lo lai niaik, Bu. Siapa orang yang membelanjakan uangnya di Mekah dan di Madinah, Allah akan cepat ganti setelahnya pulang ke tanah air. Capek diganti dek Allah. Sanang di Makkah tu, Pak, Bu. Satu rakaat kita solat di Masjid Makkah, 100.000 di masajik ko, Pak. Bayang tu. Satu rakaat ibu-ibu jo apak-apak solat di Masjid Makkah tu, ha, Masjidil Haram tu, ha, 100.000 rakaat di siko. Satu ibu bara malam mangaji tu, Bu? Bu, 100.000 rakaat bara malam ko sudah tu. 100.000 rakaat, dah satu rakaat 100.000. Lah patah lutuang siko, Pak, Bu, lalu sudah agak tu. Kini cuman satu rakaat di Masjid Makkah atau Masjidil Haram. Ngulung-ngulung piti, Bu. Ngulung-ngulung piti babanta. Nian tu pai ka Makkah. Alhamdulillah, Bu, ambo lah barangkat tahun 2012. Ambo lah tapijak tanah suci. Jadi, Ibu, bapak-bapak, Hijir Ismail. Lalok Nabi, Pak, Bu, batigo urang di Hijir Ismail malam 27 Rajab. Nabi lalok di tangah, Hamzah di siko, Ja'far di siko. Ko Isra Mi'raj, Pak, Bu, batangnyo babacon ko. Ndak tamaik ka kini doh. Baka ndak tamaik ndak, Pak, ambo ndak ka namaik, ndak talok ambo doh. Talok ndak, Pak, ambo ndak tagao. Panjang, 8 jam, Bu. Makonyo di tempat-tempat yang lain, seperti daerah-daerah lain, Pak, Bu, ado urang tu jauh sebelum Rajab datang, urang tu lah manelepon ibu bapaknyo kafir ampia malam tu. Ampia malam dalam laki tamaik bulan Rajab ko. Umpamonyo minggu kini ceramah 2 jam, sambung minggu depan. 2 jam, pulang, sambung minggu depan ciek lai. 2 jam, ibu bapak. Kalau lah labiah 2 jam mangaji, itulah ndak lah doh. Normalnyo ceramah ko 1 jam nyo, Bu. Cuman dek karano Isra dan Mi'raj, kadang-kadang 2 jam. Jadi, ibu bapak-bapak, kutaruan saketek lai. Jadi, urang nan batigo ko lalok, yo. Hamzah, Nabi Muhammad, Ja'far. Setiap lalok urang nan batigo ko, Pak, berbeda laloknyo. Kalau nan Hamzah laloknyo, ibu bapak, nyo naiak kakinyo ka paho Nabi. Tangan suok tampeh ka lantai. Ko lalok Hamzah. Deko. Nan Nabi Muhammad taunjua kaki jo tangan ka bawah, lapeh, mahadoknyo ka Hamzah, mangalakangnyo ka Ja'far. Ja'far, ibu bapak, laloknyo mairiang, nyo latakan tangan kidanyo ka bahu Nabi, nan tangan suoknyo modeko. A maknanyo? Satiok lalok urang batigo ko punyo hikmah, ibu bapak, ado rahasionyo. Yang pertama, Hamzah. Lalok Hamzah, nyo naiak kakinyo, nyo impiakan ka paho Nabi. Tangan suok modeko. A maknanyo? Melindungi Nabi Muhammad. Hamzah tahu urang kapia bakaliran mamak, ilia mudiak maangkuik ladiang tajam, kapak tajam, busur anak panah. Tibo urang kapia beko, Muhammad jan diawai-awai. Mangkonyo modeko kaki e, urang paneka. Tibo urang kapia, op. Ha. Ha, ko mainyo, Bu. Urang pasilek kan modeko gaya. Ha, tu a nan makna tu, melindungi Nabi. Langkahi mayik den dulu, Abu Lahab. Nan Ja'far takah tulong, tangannyo modeko ka bahu Nabi, nan tangan suok modeko. Wah, paneka yo ko. Wah, paneka lo ko, Bu. Aneh, tetap nyo melindungi Nabi Muhammad. Ko tibo urang kapia, Muhammad jan diawai-awai. Nabi awak lai. Nabi awak diunjuakan kaki jo tangan ka bawah. A maknanyo? Manyarah bulek abi kapado Allah Subhanahu wa Taala. Tawakal alallah. Berserah diri kapado Allah. Allah yang Maha Melindungi. Kalau Allah yang melindungi, ndak ado tanago yang akan mencelakakan. Kalau Allah yang mencelakakan, ndak ado tanago yang akan melindungi. Bulek paham putiah maripaik, tangan diunjuang ka bawah jo kaki, basarah ka Allah sadoe. Ko junjuang kito. Ndak paralu gai silek dinyo ni. Ha. Tu nah lah kemana lu mah silek gai. Jadi, ibu bapak-bapak, banyak kaji ko yang kito pelajari, Pak. Alai, maknanyo ibu bapak Nabi Muhammad ko maadoknyo ka nan gadang, mangalakang ka nan ketek. Nan gadang Hamzah apak jatuahnyo. Ja'far saudara jatuahnyo. Nyo adoi nan gadang, nyo kalakangi nan ketek. Ado memuliakan yang tua, mengasihi yang kecil. Ah, nan kecek Nabi, "Man lam yarham saghirana, wa lam yakbir kabirana, falaisa minna." Siapa orang yang tidak menyayangi orang kecil kami, tidak menghormati orang tua kami, maka kata Nabi Muhammad, "Falaisa minni, tiadalah kamu daripada umatku." Putuih tali bakarek rotan, ndak umaik den doh. Dari dunia wah sampai ka akhirat putuih kito baumaik. Takatu bana kerasnyo Nabi, kalau kito ndak mahormati nan tuo, ndak manyayangi nan ketek. Kini itulah mama jo papa ibu-ibu ambo. Zaman kini, zaman urang lua nagari. Bapak, Bu, adaik jo sopan ndak tapakai, taratik jo majeli nan jauah bana. Raso jo pareso nan indak ado, kacak langan lah balangan, kacak batin nan babati, awak santiang nanyo urang. Kini masonyo, Pak, Bu. Padohal kito urang Minangkabau, Minangkabau, Pak. Adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Simuncak mati tarambau, kapalak mambuek ladiang, luko lah pawo kaduonyo. Adaik jo sarak di Minangkabau sarupo aua dengan tabiang, sanda basanda kaduonyo. Sarak mangato, adaik mamakai, undang-undang mairiang di balakang. Culiak tabang ka samak, dari samak tabang ka laman, basuo di tanah pato. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka ponakan, pusako nan mudo ka mambao. Rancak nagari di nan tuo, rancak tapian di nan mudo. Nan kini antaro anak mudo jo urang tuo ndak saiyo lai, ibu bapak. Sainggonyo binaso nagari, kampuang cayie, ibu bapak, banyak camin nan kabua dalam kampuang. Aduh, anak-anak mudo ndak punyo adaik taratik jo manjilih. Ko kini, Bu? Iyo ndak? Paduan Nabi mangecekan, pernah apa, Bu? Bu, carito solat, di dalam kito solat, kan Allahu Akbar sadonyo. Mulai takbir, Allahu Akbar. Dibaco ini bajatu, baco Fatihah sampai ayat, kito rukuk lai. Allahu Akbar. Dari rukuk ka ateh apo baco? Sami'allahu liman hamidah. Ciek tu beda, Bu. Labiahnyo Allahu Akbar. Baa mangko babeda ciek tu, Pak? Sami'allahu liman hamidah. Labiahnyo Allahu Akbar. Ka sujuik Allahu Akbar, ka duduak Allahu Akbar, dari duduak awak naiak ka ateh Allahu Akbar. Kenapa ibu bapak dalam rukuk awak bangkit? I'tidal namonyo dalam Islam. Baa mangko ganjia ciek tu, sami'allahu liman hamidah. Siapa di antara anak-anak sekolah yang tahu? Kito nan duduak di paguruan tinggi, siapa yang tahu sejarah ini? Bu. Oi. Nan anak lakang, can motak. Ah, sejarahnyo, Pak. Pernah dulu Nabi Muhammad mengumpulkan para sahabat. Tanpa ada campuran orang lain, hanya semata para sahabat. Lah duduak sahabat di muko Nabi, Nabi bacaramah. Ah, caramah Nabi, "Bismillahirrahmanirrahim. Man lam yarham saghirana, wa lam yakbir kabirana, falaisa minna." Siapa di antara kalian yang tidak menyayangi orang kecil, tidak menghormati orang tua, falaisa minna, tiada kalian daripada umatku, kato Nabi. Nabi baranti caramah. Ciek tu kajiannyo, Pak. Ndak banyak-banyak dah. Sudah tu, sahabat bubar. Tibo di rumah masing-masing, ka bisuaknyo, Pak, Bu, berkumandang azan di masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Para sahabat, ibu bapak, tabang ambo lari ka musajik untuak solat berjamaah. Ruponyo dalam nan banyak taicia sahabat sorang, Ali karamallahu wajhah. Ruponyo Ali ko amak-amak gak taicia talambek senek. Bapacu bakaja ka musajik. Ruponyo di muko Ali, Pak, Bu, ado urang tuo batungkek-tungkek ka musajik. Urang gaek lah kan namonyo. Ndak lah, talok lai dah. Tapotong dek Ali. Sap! Dicaliak urang gaek. Woi, urang gaek den potong tagak. Takana dek Nabi, Sia urang ndak mahormati nan tuo, ndak manyayangi nan ketek, ndak umaik ambo doh. Lansuang Ali mundur ka balakang. Ko Ali padiah. Diiriangnyo urang tuo ko, Pak, Bu, di balakang manuju ka masjid. Kini balai namonyo awak mairiang urang tuo, Pak, Bu, tu talambek awak. Urang lah azan tadi, Pak. Sampai ka masjid ibu bapak, ruponyo urang tuo ko nyo ndak solat bajamaah, ilang takama bai. Tamanu Ali, urang tuo ma, yeh. Awak lah mairiang, nyo ilang takama. Pai Ali bauduak ka tampek pauduakan. Ruponyo ibu bapak dalam bauduak urang kamaik. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sampai tamaik. Dek karano urang lah kamaik tu lah solat Nabi Muhammad. Nan Ali dalam bauduak jo tampek pauduan baru, Bu. Sampai Nabi lah sudah mambaca Al-Fatihah, lah sudah mambaca ayat, Ali alun salasai bauduak lai, Bu. Sampai Nabi Muhammad ka rukuak. Di dalam Nabi Muhammad sadang rukuak, ibu bapak, Ali tibo di pintu musajik. Nabi Muhammad ka bangkik dari rukuak, ka mambaco Allahu Akbar, Bu. Tibo malaikat sakutiko dipacian kapalo Nabi ko dek Jibril. Tam! "Wahai Muhammad, tunggu!" Ali dek mamuliakan urang tuo nyo talambek. Nyo sadang di pintu, tunggu nyo dulu. Bia nyo angkek takbir, nyo rukuak basamo anda, wahai Muhammad. Beko lah samo beko, baru angkek kapalo ka ateh. Tapaso Nabi awak ko manahan kapalo, Bu. Kinyo Ali masuak ka masjid. Nyo baco usalli. Allahu Akbar. Lansuang Ali ka rukuak. Lah basamo jo Nabi Muhammad sakian lamonyo, Pak, Bu, baru dilepaskan kapalo Nabi Muhammad dari Jibril. "Wahai Muhammad, angkeklah kapalamu dan tukarlah bacaan dengan sami'allahu liman hamidah." Artinya adalah Allah sudah mendengar dan sudah memuji Ali karena memuliakan orang tua, terlambat untuk mengejar solat berjamaah, dapek di Ali satu rakaat, Pak, Bu. Mangkonyo batasan solat berjamaah tu rukuak, Pak. Kito-kito nan imam, ko paralu lo tahu ko. Kadang awak angku imam, kadang-kadang ado nan tantu. Pilih siko kampuang ambo. Tibo di ayat, kalau sumbayang subuah, kalau sumbayang magrib ditintiang nan panjang-panjang. Buliah lah caliak dalam kitab fikih. Solat magrib sunat ayat yang pendek-pendek, inna a'thaina, qul huwallahu ahad, wal asri. Kenapa demikian? Waktunyo singkat. Solat isya disunatkan yang panjang. Solat subuh disunatkan yang menengah. Sabalum awak angkek takbir, ngelengoh ka balakang lu. Caliak jamaah. Kalau banyak nan gaek-gaek, jan panjang ayat. Tapi nan mudo di gadih, ampaknyo tutuik ayat panjang. Ko imam ko? Nan ka lamak di awak jadi imam ko dah. Ado aturannyo. Iyo ndak? Ko, kalau ambo panjang, sesuai mirip ko, Pak. Ketiko Nabi sumbayang di Palestina, Pak, di Masjid Aqsa, seluruh Nabi bakumpua sadonyo, Pak, Bu, malam 27 Rajab. Sajak di Nabi Adam sampai ka bakeh Nabi Muhammad bakumpua sadonyo di Masjid Aqsa. Di Palestina kini ko, nan sadang parang di Israel kini ko. Di sinilah Nabi dan Rasul Allah kumpulkan, Pak, Bu, sajak Nabi Adam sampai ka bakeh Nabi Muhammad. Bara banyaknyo? 124.000 orang Nabi dan Rasul. Kapan Allah kumpulkan semuanya? Yaitunyo malam 27 Rajab, setelah Nabi Muhammad sampai di Palestina, Pak, Bu. Di sinan batulak tundo untuak jadi imam Nabi nan banyak tu. Aduh, karanonyo sadar dengan kondisinyo, ndak namonyo jadi imam tu. Jadi kadang kini, Pak, nempek nasi ko di kampuang ambo. Candu nan labiah jadi imam ko. Kadang makraj tak barasiah. Sare maco Fatihah salapan, Bu. Kalau kito mangaji tentang solat, rukun 13, baramulo rukun 13, mano-mano nan 13, nan partamo, Apo namo? Niaik nan kaduo, tagak badiri batua, nan katigo, takabiratul ihram, nan kaampek, mambaco Al-Fatihah, nan kalimo, rukuak, nan kaanam, i'tidal, nan katujuah, sujuik, nan kasalapan, duduak antaro duo sujuik, nan kasambilan, duduak, yang kamudian, nan ka-10, tasahuik. Ka-11, salawaik ateh Nabi, ka-12, salam yang paratamo, ka-13, taratik, aratinyo mantartibkan sagalo rukun dan syarat. 13 rukun solat, Pak, Bu. Yang pertama, niat. Bara syarat niat? Tujuah. Pak, kuyo awak baniaik dalam solat, syarat niaik tujuah. Kurang salah satu nan tujuah, batal niat. Batal niat, batal solat. Innamal a'malu binniyat. Hanya sesungguhnya amalan kunci rasionyo dengan niat. Apabilo niat batal, solat batal, percuma kito mangarajoan. Tujuah syarat niat, Pak, Bu. Satu lai, tagak badiri batua. Saraik cieknyo. Ndak condong ka muko, ndak condong ka balakang, ndak condong ka kiri, indak pulo ka kanan. Tagak alif, saraik tagak badiri batua. Sudah duo lai. Takbiratul ihram. Ai, apo yang dikatokan takbiratul ihram? Allahu Akbar. 12 saraik. Bayang, Pak. Takbiratul ihram itu syaratnya 12. Seandainya kurang satu di antara 12, batallah takbiratul ihram. Takbiratul ihram gunanya adalah pelita yang menerangi di alam kubur. Orang yang sempurna takbiratul ihramnya, nanti apabilo nyo mati, aja sampai bilangan sudah, gantang panuah cupak balanjuang, arwah berpulang ka rahmatullah. Diantaan ka rumpuik nan layua, ka tanah nan lambang, di baliak papan nan salai. Liang lahat garan namonyo, di sinan ibu apak takbiratul ihram sebagai pelita yang manarangi. Lampu listrik bantuak iko lagi kiamaik tibo. Jadi solat ko ibu apak untuak alam kubua sadonyo. Untuak pelito yang manarangi, untuak pakaian sutra dalam kubur, sebagai tikar dalam kubur, sebagai air minum, sebagai makanan yang lezat. Mangkonyo sumbayang ko paralu kito paratian. Disempurnakan bacaannya, disempurnakan rukuknya, disempurnakan sujudnya. Setiap gerak-gerik ibu apak solat lima waktu, rukun 13, ado syaratnyo. Mangkonyo kito paralu balajar dan mangaji. Sabab Nabi mangatakan, "Man amila bila ilmi fahuwa mardud wa la tuqbalu." Siapa orang yang beramal, tidak ada ilmunya, amalan itu ditolak, kemudian tidak diterima. Ah, nan payah dapek nanti awaknyo. Minyak abih, samba talamak, awak lah panek dek baranang, ikan tabasuo. Duduak tamanuang tukang panciang, putuih ka aia, juaran patah, ikan tadapek diangkuik pulang. Iko ibu-ibu, apak-apak, paralunyo kito mangaji. Iyo ndak? Iyo, Bu? Baa nampak yang boleh. Alah, molo ai sangat soleh. Jadi, ibu-ibu, apak-apak, kajian Isra dan Mi'raj kito, sahingga tu yang dapek ambo sampaian, mungkin di apak-apak talok, di ambo indak. Lagi pulo bisuak karajo kito banyak. Kito ndak biaso ceramah lamo, ambo ndak lamo doh, Bu. Kalau Pariaman, 3 jam biaso ambo ceramahnyo. Tapi daerah siko, ndak lo mungkin ambo buek takah tu doh. Jadi, ibu-ibu, apak-apak, pertemuan kito pado malam kini, silaturahmi, ambo mantan kaji nan sapatah, untuak kito nan basamo, semoga pedoman di kito di masa yang ke depan, tuntuang ibu apak kito samo-samo maubah amal ibadat kito ka nan elok, memperbaiki niat awak, agar ibadat kito ko boneh baumpamo padi, punya nilai amalan wak, walaupun sedikit amalan, tapi punya arti dan punya nilai, punya ponten di sisi Allah. Ibu-ibu, apak-apak, pado malam kini, kok ado kato ambo nan talonsong, muncuang nan tadorong, jo kato-kato ambo mohon maaf. Tapi ateh namonyo pangajian, ambo dak akan pernah minta maaf doh. Karena kaji milik Allah dan Rasul, ambo hanyo ulasan gigi sambo lidah daripado Nabi dan Rasulnyo. Tapi dek muncuang ambo nan panarima, Kecek ambo nan Pananggalang, di siko ko taunjam di hati awak, marangkai jantuang kito, manggegar tubuah deh. Ambo minta maaf bakeh kito basamo. Baliak maaf ambo. Alhamdulillahirabbil alamin, kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Bukan tamilang mangulampai, tamilang pangali pakuburan. Bukan mamilang tando dek pandai, mamilang gunonyo untuak diamalkan. Tungkek amat galah dirajo, si Taba baliak dari pakan. Kok salah tobatlah ambo, kok bana samo kito amalkan. Sambah jo titah dari muluik, karangan ati sanubari. Bari balabeh ka dituruik, ampun jo rila pamanuhi. Atai-atai si bungo, atai lah kambang bungo sitawa. Walau tacacah jaguik ka lantai, manusia basipaik gawa. Marapati batalua hijau, jatuah ka lantai pacah balah. Lukonyo ati, Pak, bukan dek pisau, tapi dek galatiak ujuang lidah. Ndak ado gadiang nan taratak, ndak ado manusia nan punyo kasalahan. Sapandai-pandai tupai malompek, sakali-kali ka gawa juo. Harimau tadorong dek balangnyo, gajah tadorong dek bilalainyo, manusia tadorong dek cadiak pinta sarato jo kayonyo. Nyampang tajadi nan baikian, salamo ambo duduak di ateh kursi nangko, ya Allah, ampunilah sagalo dosaku, ya Allah. Kabake urang banyak, rela jo maaf dipuhunkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.